Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu rahmatan lil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ulama anal kiram wa habaibanal afadhil wa nakhusul akhos al-habib Zain bin Muhammad bin Yahya ingkang kita cadong doa berkahipun panjenenganipun Bapak Kiai Mu'alif, panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Athoillah dalah sedaya kasepuan ingkang tuhu kinabekten. Bapak-bapak pejabat baik sipil, TNI maupun Polri hadir tadi bersama saya Bapak Zubat, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Brebes saking PKB, Bapak Kepala Desa beserta seluruh perangkatnya yang kita hormati, Bapak-bapak pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama Suriyatan Tanfidhiyatan, ibu-ibu muslimat NU, konco-konco Ansor, Banser, Fatayat, Ibnu IPPNU, hadirina wal hadirat, wabil khusus panitia pengaosan ugi jamaah mushola Baitur Rahman napa? Bait napa? Oh, Baitur Royah niki sing nulis kleru berarti. Mushola Baitur Royah kakung putri sedaya ingkang kita mulyakaken. Alhamdulillah wa syukrulillah. Malam hari ini kita bisa bersama-sama hadir dalam rangka takziman li maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus tabarrukan haulipun sohibud dalail Syekh Sulaiman Ad-Jazuli. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan bisa menjadi salah satu bukti raos trisno mahabbah, rasa cinta kita terhadap beliau Nabi, yang sehingganya kula panjenengan benjang pun akeni dadi ummate Kanjeng Nabi lan pikantuk syafaatul uzma, pertolongan besok di hari kiamat. Allahumma. Mencintai Rasulullah itu harganya mahal, tidak bisa dibandingkan dengan dunya saisine.
Diriwayatkan, jadi kalau ada nama-nama yang disebut dalam Al-Quran itu pasti nama yang luar biasa. Baik luar biasa kesolihannya, luar biasa kebaikannya, seperti nama-nama para nabi sing disebut teng Al-Qur'an. Nama Nabi Nuh alaihi salam, nama Nabi Musa, nama Nabi Harun, para nabi, nama Dewi Maryam. Itu disebut karena luar biasa kebaikannya. Atau justru sebaliknya, luar biasa jahatnya, jeleknya. Ono sing jenengane Fir'aun, nggih mboten? Ada satu lagi yang disebut khusus dalam Al-Qur'an yang namanya Abi Lahab. Tabbat yada Abi Lahab wa tab. Abu Lahab itu disebut dalam Al-Qur'an secara khusus karena luar biasa jahatnya. Jadi teng Quran mboten enten jenengane Jumadi, Pak. Karena Jumadi ki apik ya ora patek. Jahat nggih mboten, Pak Jum. Mboten enten teng Quran jenengane Sulastri, Bu, mboten enten, Bu. Nek jenengan pengen disebut teng Quran kudu apik luar biasa utawa jahat sekalian. Abu Lahab itu disebut khusus dalam Al-Qur'an karena kejahatannya. Memusuhi Rasulullah, mencaci maki, memfitnah, bahkan merencanakan pembunuhan terhadap beliau Nabi. Tapi Pak, riwayat itu menyebutkan, jadi setelah Abu Lahab niku sedo, Abu Lahab kok sedo, mudar. Saklebare Abu Lahab niku mati, selang beberapa hari kemudian keluarganya itu ada yang bermimpi semerap Abu Lahab. Dia itu di pojok kuburan lagi nangis terseduh-seduh, wajahnya babak belur, pojok ndepipis nang kuburan nangis. Akhirnya ditanya sama keluarganya, Pak D, kenapa jenengan kados ngaten, nangis babak belur? Ora sumbut nalika nang donya mbiyen wala petrentang, sok jagoan, begitu mlebu kuburan nangis, Pak. Babak belur. Akhirnya dia ngaku, ya iki oleh-olehku biyen nang donya mungsuhi karo Muhammad. Menghujat jahat terhadap Muhammad. Akhirnya sekarang saya tiap hari menerima siksanya, siang malam digebuki, disiksa oleh para malaikat. Cuman aku iki jek lumayan. Loh, digebuki kok lumayan pripun? Tiap dino Senin aku jek oleh keringanan. Tiap hari Senin algojo yang menyiksa itu berhenti. Malaikat leren ling gebuki Abu Lahab. Tiap Senin malaikat upacara. Dan tiap hari Senin tiba-tiba di antara jari jemari Abu Lahab itu memancar air yang bening
Abu Lahab bisa minum sepuasnya setiap hari Senin. Tapi begitu sore pentong maghrib mulai kate gojone teka maning. Diajar disiksa gawe bal-balan. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin leren, Selasa gebugi. Terus ngoten niku sampai nanti hari kiamat. Lah kok ijek iso oleh keringanan niku pripun sampean? Abu Lahab bercerita, meskipun saya ini memusuhi Muhammad sampai mati, tapi ketika kelahirannya Muhammad, saya ingat betul. Waktu itu hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. Malam hari saya dikabari oleh budak yang namanya Suwaibah. Juragan, diketok pintunya. Ono apa? Ponaan jenengan sudah lahir. Anaknya Sayyid Abdullah lahir dari Ibu Siti Aminah. Jabang bayi laki-laki. Wajahnya bersinar-sinar, ganteng. Diparingi tetenger Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika mendengar kelahiran Muhammad, saya bahagia, seneng kelahirannya Muhammad. Saking bahagianya, budak yang bernama Suwaibah itu spontan saya merdekakan. Suwaibah sebagai bentuk rasa bahagia, syukur, hari ini kamu saya merdekakan. Bebas kamu mau kemana. Padahal budak niku Pak, zaman dahulu itu aset yang paling mahal. Bondo sing larang ki budak. Kalau hari ini mungkin senilai mobil lah. Karena tiap hari ngeladeni juragan, menyiapkan minum, mandi, semua. Saya merdekakan sebagai bentuk kebahagiaanku kelahirannya Muhammad. Itu belum cukup. Setelah itu Abu Lahab itu muter keliling Mekah. Woro-woro, kabar-kabar. Hei tonggo-tonggo, dino iki lahir ponaanku. Jabang bayine bagus, bersinar-sinar, jenenge Muhammad. Mari kita sambut gembira. Mungkin karena kegembiraan itulah hari ini saya mendapatkan keringanan siksa kubur. Niku Abu Lahab sing kafir Pak, yang jahatnya tidak ketulungan. Itu saja gara-gara ikut gembira, bahagia lahirnya Nabi Muhammad, ikut bersedekah kelahiran Nabi Muhammad, niku mawon ijik oleh keringanan siksa kubur meski hanya hari Senin. Lah muga-muga kula sampeyan kabeh sing wis duwe modal iman, modal Islam, niki Islam sedaya nggih. Ditambah kita ikut bahagia merayakan Maulid Nabi, ditambah kita ikut bersedekah kelahirannya Kanjeng Nabi. Semoga kula sampeyan besok diringankan dari siksa kubur. Ora mung dina Senin tok, tapi ya dina Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu sampai hari kiamat kita mendapatkan syafaat
Allahumma. Itulah mahalnya cinta kepada beliau Nabi. Memang kelahiran Nabi Muhammad itu disambut sukacita, kegembiraan, tidak hanya makhluk di dunia, Pak. Malaikat ikut bergembira, tidak hanya manusia, tumbuh-tumbuhan waktu itu kering kerontang, tiba-tiba Kanjeng Nabi lahir subur, tumbuh ijo royo-royo. Hewan-hewan ikut bergembira. Kewan sing majer tiba-tiba bisa manak maning. Onta yang tidak keluar susunya, begitu Nabi lahir bisa keluar susunya. Itu keistimewaan. Kenapa beliau Nabi disambut sukacita? Karena memang beliau dilahirkan, diutus di muka bumi untuk menebarkan kasih sayang welas asih. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad, aku tidak mengutus kamu kecuali untuk mengasihi lil alamin, seluruh yang ada di muka bumi. Tidak ada menyebutkan rahmatan lil muslimin, Pak. Mula kabeh menungso sing iman sing ora iman kabeh diwelasi karo Kanjeng Nabi. Tidak ada satupun ayat yang mengatakan rahmatan lil muslimin. Apa meneh lin nahdiyin mboten enten. Lil muhammadiyin tambah ora ana. Sing ana rahmatan lil alamin. Tumbuh anak kecil yang bernama Muhammad niku bocahe akhlake apik. Bocah cilik ora tahu goroh, ora tahu ngapusi, maksumun, terjaga dari dosa. Bocah cilik bisa menghormati orang tua, bagus, ganteng. Sapa sing ora seneng nggih Bu nggih? Sak Mekah seneng kabeh. Ketika tumbuh menjadi remaja, Muhammad waktu itu terlihat kecerdasannya, sifat fatonah, cerdas yang melekat. Jadi Kanjeng Nabi niku Pak, ketika usia belasan tahun niki kalih pamane Abdul Muthalib niku wis diajak keliling Mekah, diajak berdagang. Karena beliau itu lahir yatim piatu, melok pamane, diajak dagang kelilingan sampai remaja. Ketika remaja beliau itu sudah menguasai jazirah Arab, wis paham daerah-daerah perdagangan karena muter terus. Ini cara sakniki Kanjeng Nabi niku sales, Pak. Jadi sampean ojo nyepelekke profesi sales niku sunah Rasul, Pak. Muter dagang itu Rasulullah. Ketika beliau masuk di pasar kota Mekah, di Mekah sudah masyhur Muhammad pedagang sukses, anak muda yang cerdas, anak muda yang jujur. Akhirnya wong-wong do ngejak kerjasama, join bisnis. Modal kesuksesan beliau Nabi itu akhlak jujur. Mula Kanjeng Nabi dawuh al amanah tajlibur rizqa wal khiyanat tajlibul faqra. Nek sampeyan kepingin bisnis berdagang, Rasulullah dulu pedagang. Berdaganglah dengan akhlak. Kanjeng Nabi orang de modal sak rupiah pun, Pak. Bapak sedo, ibu sedo, modale akhlak.
Begitu beliau itu bisa dipercaya, akhirnya akeh wong sing modali. Muhammad, titip kainku, sampean jualkan Muhammad. Titip untane aku, titip kurma, semua. Kalau Anda pengen sukses, tiru Kanjeng Nabi, jujur, al-amanah. Tapi ketika sekali sampean berbohong, wal khianat, dipasrai malah melayu, duitnya hilang ora gelem balekke. Wal khianat tajlibul faqra. Khianat itu akan mendatangkan kefakiran. Nek tiang Jawa niku ana bebasan, ana jeneng, ana jenang. Sampeyan bisa njaga jeneng, kepercayaan, jenang teko karepe dhewe, Pak. Uang rezeki datang. Tapi begitu sampeyan ngoyak-oyak jenang, merusak yang namanya jeneng, jenenge rusak, angel dandanane, Pak. Wis contoh gampang. Onten tiang sadean soto. Ketika awal dia jualan laris karena sotonya itu segone akeh, duduhe kental, daginge kandel-kandel. Akhirnya banyak. Enak jajan soto lho nang pasar pojok lho. Top. Segone akeh, daginge kandel-kandel, enak, lezat. Begitu sebulan, 2 bulan laris, banyak orang pada jajan. Begitu mulai laris, biasane nyepelekke. Iki piye ben batine luweh akeh. Mulai segone dikurangi. Lah. Piye ben oleh duit luweh akeh, duduhe ditambahi. Biasane 2 ember dadi 3 ember, 4 ember, mulai cuer. Daginge tipis-tipis. Lah, niki jenengane ora bisa njaga jeneng. Nggih mboten? Tidak bisa menjaga kualitas. Akhirnya pasar menghukum. Wong-wong ngerti loh, sotone mulai ra enak iki. Lah nopo iki cuwer lho. Kuwahe ora enak. Ana meneh sing mara, ora enak saiki nopo daginge tipis-tipis. Mulai rame, ojo jajan rono, ojo jajan rono, ora enak, ora enak. Jeneng rusak, angel dandanane. Nggih napa mboten? Mulai sampean kok berkhianat, utang duit angel ditagih, wah wis ngalamat iki. Nggih napa mboten? Wal khianat tajlibul faqra. Orang-orang satu kota Mekah tidak ada yang benci terhadap Muhammad. Hingga akhirnya, Pak, ada satu saudagar perempuan kaya raya, cantik, janda, kepencut karo Kanjeng Nabi, ngajak bisnis. Muhammad, aku duwe toko kain, sampean lakokno Muhammad, ayo join. Aku duwe kebun kurma Muhammad, sampean kelola Muhammad. Namanya Khadijah. Akhirnya Kanjeng Nabi bisnis dengan Khadijah, join, berjalan. Khadijah itu tambah le kesengsem, semakin dekat, semakin tahu mulia akhlak Muhammad, semakin dekat, semakin tahu kecerdasan, kejujuran beliau Muhammad. Itu belum jadi Nabi, Pak. Sampai akhirnya Khadijah niku pasrah. Muhammad iki tokone aku wis mbok pek-peken lah, mbok kelola kowe lah, tak pasrahno. Kebon kurmaku 100 hektar mbok kelola. Kae onto kuda
ana 200 mbok openono. Kabeh tak pasrahno nang awakmu termasuk awakku lahir batin pasrah nanggon sampean. Kanjeng Nabi dilamar kali Khadijah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam waktu itu belum jadi nabi, menerima lamaran. Yang perlu sampean pahami, beliau menikahi Khadijah bukan karena kecantikannya. Nek golek sing luwih cantik Kanjeng Nabi bisa, Pak. Karena beliau itu akmalan nasi kholqon wa khuluqon, wong paling ganteng sak donya Kanjeng Nabi. Arep golek perawan 20 bisa, Pak. Tapi kenapa milih Khadijah? Rasulullah menikahi Khadijah bukan karena hartanya. Bondo Kanjeng Nabi luweh sugih waktu itu, Pak. Terbukti beliau Nabi itu memberikan mahar kepada Khadijah. Waktu itu maharnya 50 unta merah. Unta merah itu unta yang paling baik. Unta balap. Cara sakniki mobil ya mobil sedan Ferrari, BMW, itu paling bagus. Saya pernah nanya ketika teng Mekah, rego unta iki piro sih? Ternyata variatif. Nek sing murah unta untuk kurban itu 25 juta, 30 juta dapat. Sing sedengan 60-an juta, 50 juta. Kalau unta balap 100 sampai 200 juta. Sekarang ambil yang tengah-tengah saja, 60 juta. Kanjeng Nabi waktu itu maharnya 50 unta kali 60 juta, Pak. Hari ini mahar Khadijah itu senilai 3 miliar. Ibu-ibu teng mriki wonten sing mahari 1 miliar, Bu? Lah sampeyan seperangkat alat sholat wis gelem lah. Ora ana sing kuat mahar 1 miliar, Pak. Itu menunjukkan bahwa Muhammad waktu itu usia 25 tahun wis sukses secara ekonomi. 25 tahun sudah sukses dalam berdagang. Wong do seneng kabeh. Ono cah enom, sugih, pinter, akhlake apik. Semua memuji Muhammad. Termasuk Abu Lahab waunika, pamane marem banget. Tapi itu berubah di saat usia 40 tahun. Bi'satin Nabi. Beliau mendapatkan wahyu dan mulai bertugas dakwah mengajak orang-orang menyembah kepada Allah. Ketika beliau mulai dakwah, wong-wong sing maune padha cinta berubah menjadi benci. Orang-orang yang tadinya memuja berubah menjadi mencela. Muhammad ora usah dakwah, bisnis baiklah, ngajak ninggal berhala. Orang, Pak, ketika hanya solih, jenengan nek kepengen disenengi wong cukup menjadi orang baik, solihun, orang baik. Tapi ketika naik derajat menjadi muslihun, muslih itu maknanya orang yang memperbaiki. Mulailah wong-wong ana sing sengit karo sampeyan, ana sing membenci karo sampeyan. Ketika Anda naik derajat menjadi muslih. Kanjeng Nabi nggih ngoten. Akhirnya Abu Lahab niku pamane khusus ngomong, Muhammad, ini tak omongi, wonten napa Pak Lek?
Sira kuwi dagang bae lah. Bisnis, seneng-seneng, wong-wong do cinta karo sampean. Ora usah dakwah, ora usah kampanye. Iki wong-wong mulai do sengit gara-gara sampean kampanye. Kowe butuhe apa sih Muhammad? Nang gudang, nang ngomah iki lho. Ana duit 5 peti Muhammad. Jupuk-jupuken. Ana mas-masan 5 peti, ambil buat tambahan modal. Bisnisnya kowe ben tambah gede, jupuk kono. Dengan syarat kamu berhenti dakwah. Dengan syarat kowe ora kena kampanye agama anyar. Kanjeng Nabi ditawari ngoten niku tersenyum. Pak Lek, pinten sing jenengan paringke? 5 peti Muhammad. Muhammad jawab, mohon maaf, nggen kula teng gudang tasih wonten 20 peti Pak Lek. Jadi tawaran saya tolak. Saya sudah dapat tugas dari Allah untuk terus berdakwah. Kanjeng Nabi tegas Pak, gagah Pak. Jadi sampean umat Kanjeng Nabi kok kadang-kadang mentawani 50.000 ngluntrung iki. Ya Allah, wis mantep. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Begitu ana sing mara amplop 50.000, Allahu Akbar, ngluntrung. Malu kita kepada Rasulullah. Nek sampean wis niat berjuang kanggo agama, ojo pisan-pisan mundur gara-gara bondo. Setelah ditawari harta, Rasulullah tidak mau, akhirnya diancam. Muhammad, iki kepala-kepala suku nang Mekah marah. Loh, marah nopo? Goro-goro kelakuanmu Muhammad. Orang-orang Mekah ini sudah terbiasa nyembah Lata, nyembah Uzza, berhala-berhala. Tiba-tiba kamu mengajak meninggalkan berhala. Marah. Iki jek tak stop Muhammad, krono aku ki pamanmu, eman. Lah terus pripun? Leren kowe leren. Nek kowe terus dakwah, aku ora tanggung jawab. Sesuk kowe bali mesti diadang. Sesuk kowe mesti diancam. Tapi Kanjeng Nabi sekali jalan untuk berjuang tidak surut hanya karena ancaman. Sampai beliau niku dibandemi watu, Pak. Bermandikan darah ketika di Taif. Terus berdakwah. Beliau diancam, dibunuh, terus berdakwah. Tidak takut hanya gara-gara ancaman. Karena yang ditakuti hanya satu, Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi sekali lagi, nek mung pengen dadi wong apik, ora usah berjuang. Disenengi wong kabeh. Tapi begitu Anda pengen naik kelas, menjadi orang yang bermanfaat, memperbaiki keadaan, pasti akan banyak rintangannya. Anda harus siap untuk dicaci maki. Anda harus siap untuk digelendengi, dibuli. Itu risiko, Pak. Risiko perjuangan. Kadang-kadang ngoten niku, Pak. Kula dhewe ngrasake terus terang. Kathah biyen sing sanjang, lah Gus, pun lah ngaji mawon. Mboten usah ngurusi partai. Ngaji mawon karo bisnis lak sekeco. Mangke tiyang kathah sing mara tenggen jenengan, kabeh wong sowan. PKB mara, sesuk dina Senin PDI mara. Golkar teko. Terus P3 teko, kabeh mara Gus, kanan kiri oke.
Tapi begitu sampean teng PKB Gus, alah niki do mlayu kabeh wong-wong niku. Niku resiko. Tapi sekali lagi, Pak. Wong urip niki kudu ana perjuangane. Karena apa? Kalau hanya ingin menjadi orang baik, njenengan teko gogok mawon wis dadi wong apik, Pak. Tapi Kanjeng Nabi dawuh khairun nas anfa'uhum lin nas. Sebaik-baiknya manusia anfa'uhum lin nas, orang yang bisa memberikan kemanfaatan terhadap sesama. Ketika kita melihat kemungkaran kok meneng wae, weruh kerusakan Anda tidak memperbaiki, weruh kemaksiatan Anda diam saja. Falaisa minna, kata Rasulullah, ojo melu aku kowe. Perjuangan kita hari ini, Pak, durung ana sak kuku irenge dibanding karo perjuangane Kanjeng Nabi. Durung ana sak kuku irenge dibanding karo rekosone perjuangan Kanjeng Nabi. Ya itulah. Maka kader-kader NU, contoh Kanjeng Nabi, Banser, Ansor, siap berjuang untuk i'la'i kalimatillah. I'la'i kalimatillah. Ojo mung mikir penake dhewe, urip niku mung sepisan, Pak. Piye ben urip sepisan ana gunane, urip sepisan ana cerita apike kanggo anak putu kula sampean. Allahumma amin. Disitulah beratnya perjuangan. Kita bersama-sama Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah berjuang piye ben Ahlus Sunnah wal Jamaah ini bisa lestari di bumi Indonesia yang kita cintai. Allahumma. Ibu-ibu sok nek sedo cek pengen ditahlilke napa mboten, Bu? Pengen diziarahi anak putu napa mboten? Ya harus diperjuangkan, harus dijaga. Harus dijaga. Berjuang menjaga Ahlus Sunnah wal Jamaah lewat apa? Lewat pengajian. Putra-putra jenengan kondo ngaji nang musola, nang masjid, nang pondok-pondok pesantren. Itu berjuang menjaga Ahlus Sunnah. Ibu-ibu berjuang lewat nopo? Majelis sholawat, dzibaan, yasinan ibu-ibu itu untuk menjaga kelestarian Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lewat pendidikan, lewat ma'arif, lewat sanawiyah, lewat pesantren. Ada yang berjuang lewat ekonomi, jadi pengusaha sukses untuk menjaga Ahlus Sunnah wal Jamaah. Juga ada yang berjuang lewat politik, lewat jalur kekuasaan. Karena ar-ra'iyah ala dini mulukihi. Rakyat kuwi tergantung agamane pemimpine. Nek pemimpine iki seneng karo tahlilan, tahlilane ya arep lancar, nggih mboten? Seneng ziarah kubur, ziarah kubure arep lancar, rame. Saya alhamdulillah pernah ziarah ke makam Sohibud Dalail Syekh Sulaiman Ad-Jazuli di Maroko, Pak. Kula niku mbayangno, Pak, ziarah mriku niku, bayangan kula niku kaya paling ora kaya makam Sunan Ampel lah. Rame, besar, bersih. Utawa kaya makam Sunan Gunung Jati nang terminal bis-bis kebak kathah sing ziarah. Ternyata ya Allah, kula dugi pasar pundi nika madosi makome niku wangel. Wong-wong pasar ora do ngerti. Digoleki munyer-munyer, kula ngajak mahasiswa Indonesia asal yang di Maroko.
Dicari-cari ketemu makom Sohibud Dalailul Khairat niki. Ternyata ada di tengah di pojokan pasar. Makamnya itu tidak terurus, Pak. Bleduk, karpete reget. Tekan mriku arep wudu ora ana banyu. Akhirnya wudu nganggo aqua ngeten niki. Setelah itu mlebu makom sepi. Ora ana wong ziarah. Bayangan kula nek makom aulia lho. Dalail niki sing ngamalno jutaan. Nggih napa mboten? Di Indonesia saja jutaan. Apalagi di tempat asalnya. Bayangan kula pasti rame. Ternyata sepi. Mlebu teng mriku ora ana wong ziarah. Golek-goleki ana wong siji nang pojokan kek metekut maca dalail. Oh, lumayan ana wong siji sing ziarah. Kula cedheki, tak tangkleti. Yalah, tibake wong Kebumen. Dadi wong Maroko ki ora ana sing ziarah malahan. Subhanallah, ketemune ya wong NU meneh iki. Ternyata riwayat demi riwayat, Pak. Dulu ketika Raja Sultan Maroko yang keberapa itu ahlu sunnahnya kuat. Itu hall Sohibud Dalail di sana diselenggarakan besar-besaran. Ketika rojone niku ahlu sunnah, makamnya dirawat dengan baik. Tapi begitu ganti raja, wakilah makom Sohibud Dalail itu berpindah sampai 8 kali, Pak. Jenazahnya utuh, wangi. Dipindah niku nganti ping 8. Tiba akhirnya rojone niku sultane terpengaruh dengan orang-orang yang anti ahlus sunnah. Akhirnya hall Sohibud Dalail di sana dilarang, tidak diadakan hall. Akhirnya makam tidak diurus, orang-orang ziarah dipersulit, makamnya dekek nang pojokan dipindah. Hingga akhirnya hari ini sampai nek tindak mereka buktikan makom Sohibud Dalail. Itu yang terjadi di Maroko, Pak. Ar-ra'iyah ala dini mulukihi. Bahwa pemimpin niku ya arep mempengaruhi rakyate. Nek pemimpine, presidene ki kaya zaman Gus Dur lah. Gus Dur jadi presiden hanya 2,5 tahun. Tapi luar biasa. Begitu Gus Dur jadi presiden nang istana negara solawatan rebana, akhirnya pendopo gubernur rebana solawat, kabupaten solawatan, balai desa solawatan, masjid musola kampung-kampung kabeh melu rebana. Alhamdulillah. Jadi mulai rame solawat niku awal 2000 ketika Gus Dur jadi presiden. Mungkin apa mboten? Zaman Pak Harto durung patek usum, Pak. Durung patek usum. Ketika Gus Dur jadi presiden, presidennya seneng ziarah kubur, kabeh pejabat melu blusukan nang kuburan, Pak. Tekan rakyate ziarah rame kabeh. Itu yang ditinggalkan Gus Dur. Coba nek pemimpinnya anti ziarah kubur, kleru golek pemimpin sing ora seneng solawat, buyar Pak NU niki. Lah disitulah mula kula Pak Zubat konco-konco merjuangke lewat politik untuk menjaga kelangsungan ahlus sunnati wal jamaah an-nahdiyah. Allahumma. Ini ku penting dijogo bareng-bareng. Contoh yang sederhana sajalah, yang barusan 2 tahun 3 tahun ini terjadi. Ketika waktu niku Mas Ganjar, pemerintah provinsi itu pengen duwe program yang namanya full day school.
Kemutan mboten full day sekul. Sekul goreng napa sekul godhog. Jadi full day sekul itu kan sekolah 6 hari, Pak. Itu oleh pemerintah provinsi mau dijadikan 5 hari. Dengan konsekuensi sing sekolah biasanya jam 1 pun mulih karena dipadatkan akhirnya pulang jam 3 sore. Kalau itu terjadi, Pak, alasannya sih sederhana. Kalau nanti hari Sabtu Minggu libur, ekonomi bisa meningkat, wong-wong bisa pada plesir, pada healing-healing. Nggih Bu nggih? Iso wisata, jajan, ekonomi meningkat niku alasannya pemerintah. Tapi dibalik itu bahaya mengancam, Pak. Sing paham ngono ku ya ming NU, Pak. Nek bocah-bocah mulai sekolah jam 3 sore, tekan ngomah jam 4:30, apa isih pada gelem ngaji, Pak. Kesel tekan ngomah. Nggih napa mboten? Bocah-bocah tekan ngomah jam 5 sore, apa maning sing ngomahin duwe song gunung meh maghrib tekan ngomah. Itu artinya apa? Itu ancaman untuk madrasah diniyah, ancaman untuk TPQ, ancaman untuk pengajian musola masjid. Jawa Tengah, Pak, ada 13.000 madrasah diniyah yang terancam gulung tikar. Lah ono madrasah do ngaji wis sing mendem isih sak bajek ngenten kok. Nggih mboten? Lah nek madrasah diniyah tutup arep dadi apa? Bocah-bocah niku nek ora do ngaji sore. Akhirnya waktu itu NU protes menolak full day school. Bikin surat ke provinsi. Surat teko ora ditanggapi. Akhirnya NU demo nganake istighosah. Demone wong NU istighosah. Sampai Kiai Ubedillah Sodaqoh Rois Suriah PWNU Jawa Tengah naik truk mimpin demo di Simpang 5. Nolak full day school. Isih urung dicabut. Alasannya ini nanti pengajiannya kita masukkan di jam pertama. Guru-guru kita masukkan di SD. Jam 6 ngaji dulu sampai jam 7. Sore enggak ngaji enggak apa-apa. Rumangsamu. Tidak semudah itu, Bro. Iki bahaya nek madrasah diniyah tutup. Di demo cek jalan. Akhirnya Mbah Kiai Ubed nimbali kula sak kanca-kanca. Pripun niki Gus? Kiai nyuwun sewu. Ini kebijakan politik, Kiai. Harus dilawan dengan politik. Mboten cukup mung dilawan karo tahlilan. Mboten cukup hanya dengan istighosah. Harus dilawan dengan politik. Wah, akhirnya kita gerak ke sedaya. Konco-konco PKB sak Jawa Tengah, fraksi DPR nolak semua sampai ke pusat. Bahkan waktu niku kula nganter beberapa kiai sowan Pak Jokowi. Matur kali Pak Jokowi. Kula matur. Nyun sewu Presiden, kiai-kiai niki wingi sing dukung panjenengan. Dukung panjenengan itu harapannya jenengan melindungi terhadap NU, melindungi terhadap pesantren Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi kok malah dadine kaya ngeten iki pripun? Pripun to, Gus? Lah niki malah wonten full day school ngeten. Akhirnya setelah gerakan-gerakan itu alhamdulillah full day school dibatalkan di Jawa Tengah. Itu manfaatnya berjuang lewat politik. Dan mohon maaf waktu niku sing wani nolak full day school hanya PKB. Karena PKB niku memang lahir dari NU untuk menjaga madrasah diniyah, menjaga Ahlus Sunnah wal Jamaah.
Dadi niku manfaat ora mung kanggo penteleng-pentelengan tok politik niku, Pak. As-siyasah juz'un min ajza'is syariah. Bahwa politik itu adalah bagian daripada syariat. Tapi politik yang berakhlakul karimah. Ora mangsane beda menteleng, nesu, ngamuk, itik-itik, geger mboten, Pak. Tapi mari kaya Kanjeng Nabi kabeh kudu nganggo akhlakul karimah. Nggih, alhamdulillah sampai hari ini dalailul khairat masih dilarang. Seperti ketika Raja Saudi pertama kali begitu berkuasa, Raja Saud itu koalisi dengan Muhammad bin Abdul Wahab yang punya faham Wahabiyah. Akhirnya nopo, kitab-kitab Ahlus Sunnah dibakar, Pak. Berjanji rebana sholawat dibakar. Ini ketika salah golek pemimpin. Mula niki sing hati-hati, kita punya kewajiban menjaga Ahlus Sunnah wal Jamaah Nadiyah yang terbukti bekto ketentreman, kerukunan, kedamaian di Indonesia. Allahumma amin. Akhlakul karimah itu bisa kita peroleh hanya dengan melalui ngaji. Mila kula nyuwun putra-putra jenengan sing do ngaji teng TPQ teng Madin, kirim ke pondok-pondok pesantren, karena dari situlah wa kana khuluquhu al-Qur'an. Akhlak beliau Nabi itu adalah Al-Qur'an. Quran nikulah tanpa ngaji mustahil putra jenengan iso duwe akhlak. Mula kula nyuwun putra jenengan terus kele padha ngaji ben paham ngerti maknane Quran, ngamalke isi Al-Quran. Itulah yang namanya akhlakul karimah. Aja mung sekolah tok nggih Bu nggih. Putra kok mung dipikirke sekolah tok, mentok. Nek ming sekolah tanpa ngaji paling pol ya ming dadi wong pinter tapi kelakuane ora bener. Indonesia wis kakean wong pinter, Pak. Sing langka sakniki golek wong bener, nggih mboten? Ya Allah, agama itu pondasi. Putra jenengan dipondokke 5 tahun 6 tahun lah. Ben napa? Akidahe kuat, akhlake apik. Setelah itu silahkan. Pondasinya sudah kuat, pengen dadi napa putra sampean? Pengen dadekke pengusaha, monggo. Sekolah ekonomi. Putra jenengan pengen dadi dokter, silahkan masukkan fakultas kedokteran, tapi berangkat dari pesantren. Ben nek dadi dokter aja mung marake ndodok gemeter nggih. Sak dodokan sak juta ya sakniki. Sak suntikan 100.000, waduh. Aja kuwi lah, ning dadi dokter sing welas asih, tulung sesama manusia. Allahumma. Putra jenengan pengen dadi polisi, silahkan. Tapi ngaji, akhlake sing apik, akidahe sing kuat, masukkan akpol. Dadi jenderal polisi ya sing bener. Aja dadi sambu. Duh, repot Pak. Hari ini geger malih Pak. Pun mireng teren. Kapolda Jatim tertangkap narkoba. Jenderal bintang 2 niku. Ya Allah. Ya Allah, iki piye ngeten iki? Kula wingine pas diundang teng Lemdikti tempat pendidikan Polri teng Jakarta, Pak Jenderal Riko niku sanjang, kepala sekolah Polri, menyampaikan bahwa kalau anggota Polri hanya dibekali dengan pengetahuan umum, skill kedisiplinan Polri
tanpa agama, tanpa akhlak, itu sama artinya hanya akan menjadikan monster-monster masa depan. Tambah medeni to niki. Ya Allah. Niki rame niki. Kapolda Jatim niku gek dilantik wingi 3 dina saniki kecekel. Narkoba. Di satu sisi kula seneng kali Pak Sigit, kali Pak Jokowi, tegas. Siapapun yang salah hari ini tangkap hukum, nggih mboten? Ora peduli jenderal, kleru cekel. Berapa jenderal kasus Sambo yang gelundung? Berapa jenderal? Biyen kan mboten nenten, sing salah kopral terus, Pak. Tapi sakniki hukum sudah berdiri tegak. Sudah berdiri tegak. Biyen niku hukum niku lak kaya peso. Landep mengisor, nggih mboten? Atas tumpul. Begitu maling pitik cekel dok 7 wulan, Pak. Sing maling 7 miliar meneng wae, Pak. Tapi itu dulu. Hari ini semua di depan hukum sama. Tidak ada orang yang kuat di republik ini. Yang kuat adalah negara dan hukum. Ini terbukti. Terbukti nih. Sambo Jenderal bintang 2. Niki malih Pak Teddy bintang 2. Dolanan narkoba tangkap. Bandari judi tangkap. Di satu sisi kita bersyukur, ning di satu sisi yo prihatin, nggih mboten? Artinya apa? Siapkan generasi-generasi muda hari ini. Siapkan putra-putra jenengan hari ini. Bekali agama, akidah, akhlak yang kuat. Setelah itu lebokno nang Akpol. Dadekno polisi Indonesia ke depan butuh polisi-polisi yang berintegritas. Polisi-polisi yang berakhlak, polisi-polisi yang melindungi kepada rakyat. Ora mung golek duit tok. Allahumma. Kita butuh jenderal-jenderal TNI yang kuat, yang berakhlak. Mula putra jenengan kon ngaji nang pesantren, ben kuat akidahe. Bar niku gawa nang Magelang. Leboke nang Akmil. Ngisor Gunung Tidar niku. Ini kok kawah condro di mukanya jenderal-jenderal Indonesia. Masukkan di sana. Tapi asal akidahnya kuat, akhlaknya api. Ke depan dadi jenderal iso ngopeni negara, bela Islam, bela Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita berjuang melalui semua jalur, Pak. Tapi basicnya, pondasinya adalah pesantren, pondasinya adalah akidah, pondasinya adalah akhlak. Itu yang paling penting. Nek putra jenengan niku gelem ngaji, akhlake apik, panen. Ora mung panen donyane, panen tekan akhirate kula sampeyan. Allahumma. Dalam sebuah kitab niku diriwayatkan. Dadi wonten rajulun sholih. Rajulun sholih niku orang ahli ibadah. Kiyambake niku bermimpi. Nek ngimpine wong ahli ibadah niku, Pak, iso dadi ilham. Dadi ilmu. Beda karo ngimpine awak dhewe, ngimpine wong kewaregen. Bar mangan sate geblak, turu ora ono tafsirin niku. Tapi nek ahli ibadah itu biasanya tidur kan setelah mujahadah, tidur bareng deres Quran, masih di atas sajadah, masih punya wudu. Niku impeni luar biasa. Lah, beliau itu bermimpi. Nggih kaya wau sedulure Abu Lahab niku. Weruh ahli kubur. Seakan-akan itu ahli kubur niku do tangi naik ke kuburan, naik ke tanah, berebut makanan di atas kubur. Ono tumpeng, ono ingkung, do rebutan. Nah, ada satu ahli kubur yang hanya duduk di atas kuburannya, ndeleng wong-wong pada rayahan. Akhirnya ditakoni,
Pak, sampean napa mboten butuh panganan, mboten butuh minuman? Lah napa? Kok mboten melu rebutan kayak wong-wong nika lah? Akhirnya dia menjawab, ngene lho, Dik. Aku ki nek soal pangan, omben-omben wis turah-turah. Deleng lho kuburanku, padang jembar banyak makanan minuman. Jadi aku wis ora melu rebutan kaya wong-wong kae. Lah kok bisa seperti itu, Pak? Akhirnya dia cerita. Biyen nalika aku ijek urip, aku duwe anak, anakku tak pondokke. Cara sakniki ya pondokke nang Lirboyo. Tak pondokke nang Ploso, tak pondokke nang Sarang. Tak ragati nganti anakku kuwi khatam, bahkan anakku hafizil Quran, hafal Quran. Maka setelah aku meninggal, anakku pagi sore membaca Al-Quran, deres ganjarane dikirim nanggon aku. Dadi aku wis ora butuh rebutan kaya wong-wong, wis cukup. Itu orang-orang yang pada berebut itu hanya mengandalkan tahlilan massal. Gitu Pak? Ila jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat syai'ul lillah lahumul brol. Ya ijek mending dadi wong NU Bu. Ijek ono harapan malam Jumat ana rayahan lah. Tapi alangkah nikmatnya nek jenengan punya kiriman khusus dari anak-anak. Itu sampai penasaran nanya, Pak, putrane sampean jenenge siapa lah? Anakku pengen kenal dah. Nggih. Sebut saja Fulan bin Fulan. Tinggal di mana? Rumahnya mana? Saya pengen ketemu ini. Kalau kamu pengen ketemu nggak usah ke rumah. Anak saya itu tiap hari dagang di pasar. Masuk aja ke pasar begini Ketanggungan. Masuk aja ke pasar, kios paling ujung penjual pakaian itu anak saya. Akhirnya nopo, pagi hari bangun tidur, tidak lama kemudian orang tadi terus ke pasar. Penasaran, pengen buktekke impenku mau bengi nyata apa ora. Akhirnya dia berangkat ke pasar, digoleki kios paling ujung. Subhanallah, ternyata betul penjual pakaian. Dari jauh itu sudah kelihatan, lare niku lesannya tidak berhenti, dermimil terus. Akhirnya didekati, begitu wis cedak diomong, "Dek, wonten apa? Apa bener jenengmu ki Fulan bin Fulan?" Leres Pak, lho kok kenal jenengan? Iyalah. Wonten apa? Aku mung penasaran bae. Tak deleng saka kadoan dari jauh sudah kelihatan. Lesanmu ki lho kok ndermimil bae iki maca apa? Maca apa kowe? Akhirnya anak tadi ngaku, "Anu Pak, kula niku alhamdulillah biyen kalih bapak kalih ibu dipondokke nang pesantren sampai khatam dan saya bisa hafal Quran. Maka hari ini bapak saya sudah meninggal, meski saya di pasar, saya pagi sore tidak lupa membaca Quran, hadiah saya kirim untuk orang tua saya." Subhanallah, bener kuwi le. Loh enten apa? Aku mau bengi petuk bapakmu. Bapakmu seneng bunga mbok kirimi esok sore. Itu nyata. Alangkah nikmatnya nek sampean duwe putra sing ngoten niku. Syukur hafal Quran, kalaupun tidak apa-apa, sing penting ngaji. Bisa baca Quran, paham maknanya, bisa mengamalkan, luar biasa. Minimal tiap bar sholat putra sampean ngerti hadiah Fatihah untuk bapak ibunya. Malam ba'da maghrib gelem deres Quran 2 lembar 3 lembar. Hadiah untuk orang tua yang meninggal. Malam Jumat cek gelem tahlil
gelem yasinan, gelem ziarah kubur, kirim nanggon wong tuane. Allahumma. Sing gelem ngoten niku Pak, ming bocah-bocah sing ngaji. Ning nek putra sampean ki ming sekolah tok tanpa ngaji, boro-boro orang tua meninggal, wong tua jek urip wis dilalike. Nggih napa mboten? Orang tua masih hidup saja sudah dilupakan, ditelantarkan. Mila teng mriku nikulah kula nyuwun putra-putra jenengan sing do rampung teng TPQ, rampung nang Madin, monggo kembalikan lagi ke pesantren. Bekali agama, bekali akhlak yang baik. Indonesia butuh orang-orang baik ke depan. Sekolah mboten napa-napa tapi nang pesantren. Sekolah kena tapi ngaji luweh utama. Karena ngaji agama itu pondasi. Setelah pondasinya kuat, kembali lagi jenengan pengen dadi nopo putra sampean. Monggo arahkan sesuai minat bakat putra-putra sampean. Tapi sekali lagi jangan lupakan akhlaknya, jangan lupakan akidahnya, agar putra-putri sampean menjadi anak-anak yang solih solihah, anak-anak yang berbakti kepada orang tua, anak-anak yang berguna untuk agama, berguna untuk bangsa dan negara, anak-anak yang menjadikan keselamatan kita dunian wa ukhron. Allahumma amin. Mekaten semanten ingkang kawula aturaken, kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.